On se déplace dans la classe en chargé de Dominique. Et tu peux maintenant présenter le premier compétiteur du Canada. Alors, on a le camion Frontale, le champion en titre monté dans la catégorie A et au pilote. Le Milwaukee Nicolas Gagnon. Regardez cette zone. Nicolas Gagnon, en pwveer! Attention au départ! Admirez le départ, tout risque de se jouer. Oh, excellent départ du prof! Mais Gagnon accélère! Regardez la vitesse de Gagnon! Incroyable! Il est en avance! Ça dirige vers la victoire! Oh, oh! On prend cette course entre Pascal Labranche et Paulo Gagnon. On recommence. 1-1 dans les lumières rouges. So that's one red light each. Ready? Yeah, cette fois-ci, on a un excellent départ pour Paulo Gagnon, Ken. Attention dans la ligne des biscottes! On a les pwveer! Is he going to have enough room to eat? Est-ce qu'on est dans la place, Ken, dans la ligne des pwveer? Non! No way! Paulo Gagnon, Paulo you're winning. Gagnon dans la ligne. Out.